Ван хьайила и кьиса хатӀ хьана за чарарин. Руьгьдин суза кьатӀана, накьвар михьна цӀарарин. Къекъвена зун а пеле, яб акална ванериз. Чидани вуч кьатӀана рикӀ авай а къванериз. Салиб хьунин дегьнеда завай зун хуьз алахъна. Гаф чрана мефтеда, кхьида чӀав агакьна. Тек са йифен ахварал тур илигна, кьацӀ гана. Руьгь ргана чешмеда, рикӀ алахъна, вацӀ хьана. Хъсан йикъаз, пис йикъаз итим акъатда теквили. Гьавиляй я лугьуда, ван акъудач тек гъили. Вил къекъведа рекьера, кьилел къада атайла. РикӀ чир жеда рикӀериз, кӀвач кьарада акӀайла. Вуч хъсан я инсанар дар макьамда агатда, са уьмуьрдин галатун са легьзеда акъатда. Руьгь михьиз хуьх датӀана, кьечӀел жемир никӀерин. Ашукь хьана уьмуьрдал, тӀем кьабула экверин. Кьилиз атай кьатӀунриз акьулдини рехъ гуда, кхьинава цавариз, экуьбуру экв гуда.